Nelitum Honorable Guwahati High Court alongsi case ke-file tanglo, PIL ke-submit damtanglo. Laso apotsi labangso case kangthurlo batai kethom bak do-etlo. High Court along. Lasi non adunthu kangthurthu a-date ta prapjin pen nelitum longpo. Lasi laso ateng pensi a-case ateng pulo tangte constitution ateng, aron ateng pen pulo tangte ilitum la APHLC pen PIL kipi laso atengsi haiji. Haidetlo pulo tangte lake election abangke bivekpo, separate voter list semarvekpo, laso pulote election ke re-election dovekpo. Lasi ilitum re-election aphrang India along tame, India history along itum langme 1975 dei, halabangso ahut emergency ahut tame Indira Gandhi aphan halaso ahut malpractice pensi election pahaidet dei, kalima kalang. Laso ateng pensi Uttar Pradesh along case pidetlo, aphi Supreme Court atum abang order pilo, re-election binangkok. Lason thakthak si ilitum state, Assam state along ta 1983 malom ta lapusonlo ke. Lahei ta re-election dokoklo. Lasi non itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta kopi pusi re-election kebi un-edetpo. Aron ateng pensi itum kedam. Lasi ilitum aron ateng pen, constitution ateng pen damlo pulo tangte, ilitum la case ke haivekpo, lapen re-election ke la kedamtang ahut ason bijokjedetpo. Re-election kopi pusi pedo thu nangkok lo? Re-election kepedo thu nangkok lake panchayat aron ateng pen ke ladak Sixth Schedule Autonomous Council along ke election nangbi un-e dei. Lasi la Article 243 AZ along amatsi hadaksi tokponlo ke. Laso ateng pulo tangte itum Autonomous Council amatsi emethang election ke-conduct-ji aron chesemar nangji, lapensi dak election ta bi unji. Non abangke panchayat along kebi, panchayat atum aphansi ladak autonomous ke lake panchayat pen akangtui thulang. Lasi akangtui aphansi akangdai atumsi election nangkebi. Lasi aron karkan pusi nelitum pulo. Nelitum pulo la MAC election aphrang pen lo laso case kepidam ke. Nelitum laso non la election remdet le kepidam ta kali. Laso aphrang pen nelitum kepidam. Lasi laso ateng pen pulo tangte Autonomous Council area ke panchayat atum abangke election nangbi un-e, council atumsi kachebi ajakong abang kedo. Pini ke Hamren homosti pensi laso mass joining lapen Sixth Schedule awareness biponlo. Joining abang ko-an do lapen kedamtang pen non ko-an aphai plang? Pini ilitum labangso amei lake Hamren constituency pensi patir piponlo, lasi nelitum along Central Committee ilitum General Secretary Sir Sarki Rongphar as a chief guest alangli nangchetongdunlo, lapen ilitum guest of honor, lapen ilitum Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No autonomous state. No autonomous state. No autonomous state. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? JI Kathar hai-etlo ma? JI Kathar hai-etlo ma? APHLC long live. APHLC long live. KCSO aphan batali khana men khana di. KCSO aphan amen batali khana men khana di. KCSO aphan batali khana men khana di. KCSO aphan batali khana men khana di. Keche aso aphan voter list pen amen than thek nelitum kroikre. Keche aso aphan voter list pen amen than thek nelitum kroikre. Keche aso aphan voter list pen amen than thek nelitum sangse. Keche aso aphan voter list pen amen than thek nelitum sangse. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? APHLC hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? J I Kathar hai-etlo ma? J I Kathar hai-etlo ma? Anton G Kathar hai-etlo ma? Anton G Kathar pahai nang ma? Anton G Kathar pahai nang ma? J I Kathar longle. J I Kathar longle. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Dak cover dun. Pahai nang ma? Iko mase pahai nang ma? Hemprek longle. Hemprek.